chi'n riant? Ydych chi'n teimlo weithiau bod hi'n anodd cwpio fo'r pwysau magu? Wel, mae Teulu Gwynedd wedi creu yr adnodd perffaith i chi. Mari dwi, a dwi'n fam, a fel llawer iawn o rieni eraill, yn aml iawn dwi'n teimlo'r pwysau a'r rhwystra o fod yn riant. Felly mae wedi bod yn fraint gen i gael y cyfle i gyflwyno y cyfres byr o bodlediadau yn trafod pob dim am fagu. Dros y misoedd dwytha, dwi wedi gwahodd arbenigwyr o gwahanol feysydd yn ymwneud â'r rhianta i ddod i rannu eu profiadau, tips, a'n helpu ni gyd drwy'r siwrna bonkers yma o fod yn rieni. Felly steddwch lawr, gwnewch eich hun yn gyfforddus, ewch i neu panad, a mwynhewch. Mam, dad a magu.